Калӑр-ха, мӗн ҫӗмӗрттеретӗр? Пирӗн килес. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Ҫӑлтӑрчӑксем». Эпир кӑларӑма хатӗрлесе пыракансем Настя Ларшникова тата Дмитрий Русаков. Пирӗн корреспондентсем хатӗрленӗ хыпарсемпе сире паллаштарма хавас. Эсир хатӗр-и? Вырнаҫӑр! Дима, аса илтерер-ха куракансене, мӗншӗн пирӗн кӑларӑм «Ҫӑлтӑрчӑксем» ятлӑ? Мӗншӗн тесен эпир пӗчӗк ҫӑлтӑрсем кӑна. Пысӑк пулас тесен вара мӗн тумалла? Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнмалла. «Хрусталь ҫӑлтӑрчӑксем» конкурс 2008-мӗш ҫултан иртет. Унта йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансен ывӑл-хӗрӗ хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарать. Шупашкарта фестивалӗн республикӑри тапхӑрӗнче икӗ ӳсӗмри ушкӑнра ачасем тупӑшрӗҫ. Патӑрьелти шкулта 8-мӗш класра вӗренекен Анна Путюкова Раҫҫейри «Хрусталь ҫӑлтӑрӗсем» конкурсӑн тапхӑрӗнче юлашки виҫӗ ҫулта пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Эпӗ ку конкурсра кашни ҫул хутшӑнатӑп 2010-мӗш ҫултан. Кашни ҫул вырӑспа чӑваш юррисене кӑтартатӑп. Мӗншӗн тесен эпӗ питӗ юрататӑп Чӑваш Енне. Эпӗ кунта пурӑнатӑп, и мана питӗ килӗшет Чӑваш Ен. Аня пӗлтӗр юрласа мала тухнӑ пулсан, Шупашкарти 47-мӗш шкулта вӗренекен Илья Сергеев ташлакансенчен чи маттурри пулнӑ. Каччӑ Чӑваш Ен чысне Раҫҫейре хӳтӗлесе «Орленок» лагерьте канса килнӗ. Илья хальхинче те куракана ҫамрӑксен ташшипе тыткӑнларӗ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ «Хрусталь ҫӑлтӑрчӑкӗсем» кӑҫал та кӑнтӑрти кану лагерьне кайӗҫ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Аня Ильина, Игорь Зверев. Дима, эсӗ пӗлетӗн-и, тӗнче уҫлӑхӗнче миҫе ҫӑлтӑр? Ӑҫтан пӗлес? Эп унта пулман-ҫке. Шуршӑлтан тухнӑ ҫӑлтӑр пирки вара пӗлетӗнех пуль. Паллах, унта Андрей Николаев ҫуралнӑ. Ыттисем пирки те пӗлетӗп. Николай Бударин Улатӑр районӗнчен Киря ялӗнчен. Муса Манаровӑн та ачалӑхӗ Улатӑрта иртнӗ теҫҫӗ. Чӑваш ятне ҫӑлтӑрсем таранах ҫӗкленӗ космонавтсемпе пуян эпир. Андриян Григорьевич Николаев, Муса Хираманович Манаров, Николай Михайлович Бударин, Чӑваш Енпе тачӑ ҫыхӑннӑ космонавтсем, пирӗн ентешсен паттӑр ӗҫӗсем тӗнче историйӗнче ылтӑн саспаллисемпе ҫырӑнса юлнӑ. Вӗсен паттӑрлӑхне сума суса Шуршӑлти асӑну комплексӗнче палӑксем лартнӑ. Хӑй музейӗнчи 6000 ытла экспонат. Кунта чӑн-чӑн скафандр, уҫлӑхра пулнӑ космос карапӗ, ҫавӑн пекех куракансене музейри ЗИС-110 автомобиль те хӑйӗн патне питӗ илӗртет. Ҫак автомобильпе пӗрремӗш вӗҫев хыҫҫӑн Андриян Григорьевич Николаев ҫак хамӑр Чӑваш ҫӗршывне килсен ҫак автомашинӑпа Чӑваш ҫӗршывӗнче кӗтсе илнӗ. Шкул ачисене интереслӗ, арҫын ачасене тем пекех. Вӗсем ӗнтӗ пурте тытса пӑхасшӑн, руль умне ларса пӑхасшӑн. Кашниех ӗнтӗ фото ӳкерӗнеҫҫӗ, историне пӗлесшӗн. Паянхи куна илсен пач ӗҫлекен автомашина бензин ярсан, ключпа пӑрсан кайма пултарать. Чӑваш кӑйкӑрӗ Андриян Николаев тӑван халӑхӗ валли нумай ӗҫ тунӑ. Вӑл икӗ хут вӗҫсе кайнӑ хыҫҫӑн урӑх вӗҫмен. Вӑл нумай ҫул хушши пирӗн чӑваш халӑхӗн депутачӗ пулса ӗҫленӗ Мускавра. Вӑл нумай ӗҫ тунӑ пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн. Но мӑнкӑмӑлланса тӑман. Вӑл кам патне кам пынӑ, ҫамрӑксем те, ваттисем те тӗрлӗ ыйтусемпе ун патне пынӑ. Ҫав ыйтусене вӑл татса панӑ. Чӑвашсем тӑватӑ космонавт тесе шутлама пултараҫҫӗ-и? Пирӗн чӑвашран, эсир пӗлетӗр, виҫӗ космонавт вӗҫсе хӑпарса кайнӑ, но пирӗн тепӗр ҫын пур, Андрей Григорьевичӑн мӑшӑрӗ Валентина Терешкова. Эпир ӑна шутлатпӑр пирӗн чӑваш космонавчӗ тесе. Чӑваш халӑхӗн паттӑр ҫыннисемпе мухтанмалла ҫеҫ мар, вӗренӳре те, ӗҫре те, пурнӑҫра та вӗсем пек пулма тӑрӑшмалла ачасем. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Алена Егорова тата Николай Семенов. Космонавтсене уҫлӑха тухиччен вӗсен сывлӑхне питӗ хытӑ тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсен астрономи, геофизика пӗлӗвне те тӗпчеҫҫӗ. Юрий Гагарин ҫулталӑка яхӑн хатӗрленӗ. Унтан тин космоса вӗҫнӗ. Космонавт вӑл хӑйне май спортсмен. Ҫӑлтӑрсене ҫывӑхрах курас тесен, сӑмахран, физкультура тумалла. Алексей Московскине, чӑваш эстрада юрӑҫне, паллах, пурте пӗлеҫҫӗ. Нумайӑшӗ унпа юнашар тӑрса селфи тума ӗмӗтленет. Кӳкеҫри шкулта пӗлӳ пухакансем вара нумай шутласа тӑман, сумлӑ юрӑҫа хӑнана чӗннӗ. Паян эпир ташларӑмӑр, зарядка турӑмӑр. Зарядка мана питӗ килӗшрӗ. Пурте пӗрле пуҫтарӑнса пысӑк ӗҫ тусан чун хавхаланать. Татах та ҫӗнӗ ӳсӗмсем тӑвас килет. Ачасем туслӑ пулаҫҫӗ. Пирӗн шкулӗ питӗ пысӑк. 1300 ача патне. Ну, эпир пӗр ҫемье пек пурӑнатпӑр. Европа тата тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче темиҫе те малти вырӑнсене йышӑннӑ. Каярах 25-мӗш Олимп вӑйӗсен чемпионӗ пулса тӑнӑ Елена Николаева та сывлӑхне пӗчӗк чухнех ҫирӗплетме шутланӑ. Паянхи кун ҫак ачасемшӗн хаваслӑ иртет пуль тесе шутлатӑп. Вӗсем лайӑх тӗллевсемпе, лайӑх шухӑшсемпе уроксене те кайса лараҫҫӗ тесе шутлатӑп. Олимп чемпионӗ спорта мӗнле килни пирки каланӑ май ҫӗнтерӳҫӗ пулмалли вӑрттӑнлӑхсене те уҫса пачӗ. Спорт е эстрада ҫӑлтӑрӗ пулас тесен физкультура тумалла иккен. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Арина Лебедева, Бахтияр Велиев. Ташла эс чу, ташла эс ча, пулсассӑн ӳркенмен ача. Дима, ман шутпа, ташӑ спорчӗ вӑл ытларах хӗрсем валли. Мӗншӗн апла калатӑн? Латинла ташӑ вӗренме мӗнле йывӑррине пӗлетӗн-и эс? Юрӗ, тупӑшмастӑп. Мана хама ытларах футболистсем килӗшеҫҫӗ. Криштиану Роналду, Зинедин Зидан, Лионель Месси пеккисем-и? Эсӗ хамӑрӑннисене кала. Игорь Акинфеев, Алан Загоев, Федор Смолов, Денис Глушаков. Эп сана чӑвашсенчен калатӑп. Сергей Игнашевич. Тӗрӗс, ун ҫулӗпе пыракансем татах та пур. Мускавра шкул ачисен мини-футбол енӗпе ҫӗршыври ӑмӑртӑвӗ иртнӗ. Хальхинче унта пӗрремӗш хут Крымпа Севастопольти ҫамрӑк спортсменсем хутшӑннӑ. Финала тухассишӗн 100 ытла ушкӑн ӑмӑртнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗн чысне Чӑваш Енри футбол команди хӳтӗленӗ. Вӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ тӗл пулчӗ. Самый лучший вратарь Российской Федерации, а? В этом возрасте молодец. Михаил Игнатьев хӑй те спортпа питӗ туслӑ. Вӑл хоккейла та вылять, йӗлтӗрпе те чупать, велосипедпа та хытӑ хӑвалать. Ҫавӑнпа та медале тивӗҫме йывӑр пулнине лайӑх пӗлет. Шупашкарти 61-мӗш шкулта Сергей Лесин тренер патӗнче хатӗрленекен футболистсене малашне те йывӑрлӑхсенчен хӑрамасӑр спорт ҫулӗпе утма сунчӗ. Асӑнмалӑх сехетсемпе чысларӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Аня Ильина, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикинчен тухнӑ спортсменсене эсӗ татах пӗлетӗн-и? Паллах, Олимпиада Иванова, Татьяна Архипова, Ирина Калентьева, Валериан Соколов, Валерий Ярды тата ыттисем. Чӑвашсен паллӑ скульпторӗсене, ӳнерҫӗсене пӗлетӗн-и? Мӗскер эс мана тӗпчетӗн? Ҫакӑн пек ыйтусене халь пур ача пахчинче те параҫҫӗ темелле. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалласа Пӗчӗк академиксем ятпа ӑмӑрту пырать. Шупашкарти 202-мӗш ача садӗнче шкул ҫулне ҫитменнисем валли пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Пӗчӗк академиксем ятлӑ тупӑшу хулара 5-мӗш ҫул иртет. Ҫак конкурсра мӗн тӗрӗслеҫҫӗ? Ҫак олимпиада вӑл ачан пӗлӳ шайне, пултарулӑхне кӑтартса памалли май. Мӗншӗн тесен ачан хӑйӗн ӑҫта ҫурални ҫинчен пӗлмеллех тесе шутлатӑп эпӗ. Эпӗ хамӑн командӑпа ҫак конкурса хутшӑннӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Ӑмӑртура. Ӑмӑртура 4 ушкӑн тупӑшрӗ. Пӗтӗмпе вӗсем 5 тӗрлӗ станци витӗр тухрӗҫ, кӑткӑс ыйтусене хуравларӗҫ. Паян хам питӗ тӗлӗнсе лартӑм. Ачасем питӗ нумай пӗлеҫҫӗ пирӗн Чӑваш Республики ҫинчен. Хуласене пӗлеҫҫӗ, музейсем ҫинчен, космонавтсем ҫинчен пӗлеҫҫӗ. Питӗ тӗлӗнмелле. Кунта, паллах, вӗрентекенсен тӳпи питӗ пысӑк. Тупӑшура тӗрӗс кӑна мар, хӑвӑрт хурав памалла. Ушкӑнпа ӗҫлемелле. Вара пысӑк ҫитӗнӳ пулать. Хальхинче туслӑх ҫӗнтерчӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Саша Федоров, Борис Андреев. Хула истори пирки ӑҫтан пӗлме пулать? Ку ыйтӑва кӗнеке ҫыракансене памалла. Ача пахчи ҫӗнӗ хула ятпа никӗсленнӗренпе 2 ҫул кӑна иртнӗ-ха. Анчах паянхи кун таппипе пыракан ӗҫченсем кӗркунне пуҫарса янӑ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ пирки пӗлсен нумай шухӑшласа тӑман. Каламалли, кӑтартмалли вӗсен нумай. Педагогсем ачасемпе мӗнле ӗҫленине кӑтартакан видеороликсем хатӗрлерӗҫ. Унсӑр пуҫне презентацисем хатӗрлерӗмӗр. Ашшӗ-амӑшӗпе епле ӗҫленине, тӗрлӗ конкурссенче хутшӑннине кӑтартрӑмӑр унта. Чи малтан вара ача сачӗн сайтне тӗрӗслерӗҫ. Унти материал кирлӗ таран пур-и, кирлӗ шайра-и вӗсем, мӗнле материал пур, документсене пӗтӗмпех тӗрӗслерӗҫ. Паллах, пӗтӗмпех сӑн ӳкерчӗксемпе пӗрле. Кулленхи ӗҫе юратса тӑвакан нихҫан ырман. Ешӗл хунав пек черчен ачасемпе пӗр чӗлхе тупма, вӗсен кӑмӑл-тӑрӑмне туйса тӳрӗ ҫулпа утма хӑнӑхтарас тӗллевлӗ вӗрентекенсем те кашни куна пархатарлӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ кун акине сухалакансем несӗлсем пехилленӗ еткере малашлӑха йӑтса кӗресшӗн. Ӑста Наҫтук кукамӑшӗнчен илтсе юлнӑ хайлавсене кӗнекене ҫавӑрнӑ Юхма Мишшине те ҫакна шута илсе хӑнана йыхравланӑ. Хама эпӗ чӑнласа та асатте пек туйрӑм, мӗншӗн тесен ман кӗҫӗн мӑнуксем пекчӗ, мӑнуксем ман ҫитчӗ, вӗсене пурне юрататӑп. Вӗсене хам кӗнекесене вулаттарса вот чӑн-чӑн чӑваш пулса, чӑн-чӑн Раҫҫей ҫынни пулса ӳстерес килет. 300 ытла кӗнеке авторӗн хайлавӗсене тӗнчере 114 чӗлхепе вулаҫҫӗ. Тӑван халӑх кун-ҫулне тишкерсе вӑл ылтӑн медале те тивӗҫнӗ. Пире ҫакӑн пек тӗлпулусем кирлӗ. Пирӗн ачасем вӗсем мӗнле ҫӗртре, мӗнле питӗ мухтавлӑ ҫӗрте пурӑннине пӗлсессӗн вӗсем нихҫан та ҫухалмӗҫ пурнӑҫра. Паянхи уяв пире питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен паянхи кунччен ун чухлӗ пирӗн чӑваш халӑх ҫинчен эпӗ пӗлмен. Истори, культура мӗнле пуян. Пӗчӗк тумла та чул шӑтарать, пӗчӗк ача та пысӑк ҫын пулать. Аслӑ ҫула тухиччен пӗлӳ пухма пулӑшмалла. Шӑпӑрлансен, пахчисен. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Дмитрий Русаков, Борис Андреев. Кур-ха, епле хитре ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Чӑн-чӑн артистсем тейӗн. Ал-ура итленӗ чух хускалма ҫӑмӑл. Сусӑррисен вара тата ытларах тӑрӑшмалла. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче тӗлӗнмелле илемлӗ юмах «Кашкӑр тата ҫичӗ качака» кӑтартрӗҫ. Зал туп-тулли пулчӗ. Куракансенчен ытларахӑшӗ ача пахчине ҫӳрекенсем. Спектакле лартма Чӑваш Республикинчи хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ пулӑшнӑ. 2018 ҫулта Президент фончӗн грантне выляса илтӗмӗр. Пирӗн проект вӑл «Особые, разные, равные» ятлӑ. Шупашкар хулинче тата пӗтӗм Чӑваш Республикинче пурӑнакан сусӑр ачасене халалласа ҫырнӑ проект вӑл. Эпир ӗнтӗ ҫак ачасем пурте талантлӑ тесе шутлатпӑр. Ачасем чӑнах та питӗ лайӑх вылярӗҫ. Вӗсене чирлеттерме те йывӑр. Ҫав тери ӑста артистсем иккен вӗсем. Сире хӑвӑра мӗн тӗлӗнтерчӗ? Ҫак спектакльте пурӗ 18 ача хутшӑнчӗ. Вӗсенчен 14-шне хускалма йывӑртарах. Мӗн тӗлӗнтерчӗ? Тӗлӗнтерчӗ вӗсем туслӑ пулни, ашшӗ-амӑшӗ тӑрӑшса репетицисене хӑйсен ачисене кунта илсе килсе ҫӳрени, вӗсен. Чӑтӑмлӑхӗ тата пӗр-пӗрне пулӑшса пыни. Шупашкарти 59-мӗш вӑтам шкулта вӗренекенсем тата сусӑр ачасем ӑс пухакан пӗлӳ ҫурчӗсенчен килнӗ ҫамрӑк артистсен сцена ҫине тухиччен нумай тӑрӑшма тивнӗ. Вылямалли пуканесене, декорацисене вӗсем хӑйсемех ӑсталанӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ юмах пӗчӗккисене те, пысӑккисене те питӗ килӗшрӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Арина Лебедева, Игорь Зверев. Инкек тени урайӗнченех сиксе тухать теҫҫӗ халӑхра. Ҫавӑнпа питӗ сыхӑ пулмалла. Уйрӑмах ҫул ҫинче. Ҫул ҫинче пурин те тимлӗ пулмалла. Пӗчӗккисен те, аслисен те. Унсӑрӑн инкек тухма пултарать. Ҫул ҫинче ачасемпе инкек нумай пулать-и? Иртнӗ 3 уйӑхра Шупашкар ҫулӗсем ҫинче 14 пӑтӑрмах пулса иртнӗ. Вӗсенче 15 ача аманнӑ, пӗри вилнӗ. Сӑнанӑ тӑрӑх ытларах чухне ҫул ҫинче ҫӳрекенсем пӑтӑрмахсене лекеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, кӑҫал 8 ача урапа анне пулнӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ ҫул урлӑ каҫма юраман ҫӗрте пулса иртнӗ. Ҫавӑн пек инкексем пулса ан иртчӗр тесе эпир шкулсемпе садиксене ҫӳретпӗр, ҫакӑн пек вӑйӑсем ирттеретпӗр. Ҫакна ачасем асра тытчӑр тесе йӗрке хуралҫисем час-часах ӑмӑртусем ирттереҫҫӗ, пулас инспекторсене хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак ята тивӗҫессишӗн Шупашкарти шкул ачисем нумай тупӑшрӗҫ. Малтан велосипедпа ярӑнчӗҫ. Кукӑр-макӑр ҫула чарӑнмасӑр, ӳкмесӗр иртмелле. Ун хыҫҫӑн вара пулас водительсем валли хатӗрленӗ экзамена тытмалла. 20 ыйтуран 15-шне тӗрӗс хуравласан иккӗмӗш тапхӑра ӑнӑҫлӑ тухнӑ тесе шутлаҫҫӗ. Чи йывӑрри – медицина. Ку секцире инкеке лекнӗ ҫынна епле ҫӑлмаллине кӑтартса памалла. Йӗрки-куркине яланах ӑсра тытмалла. 27, 28, 29, 30 сӑнсене хуплапӑр та ӳкерес сывлапӑр. Пӗтӗмӗшле конкурс питӗ интереслӗ пулчӗ. Эпир те хамӑра тӗрӗслерӗмӗр, ыттисене вӗрентрӗмӗр. Пирӗнтен те лайӑх ҫамрӑк инспекторсем пулать терӗҫ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Сидорова, Саша Федоров тата Борис Андреев. Ҫулсем ҫинчи хӑрушсӑрлӑх вӗсен пахалӑхӗнчен те килет. Ҫавӑнпа та ҫул-йӗре питӗ ӑста строительсен сармалла. Кӑнтӑр пек типтерлисен. Хӑнтӑрсен пурнӑҫӗ шыв ҫинче иртет. Вӗсем кашниех хӑйсен пурнӑҫӗнче 100 ытла йывӑҫ кӑшла-кӑшла ӳкерме пултараҫҫӗ, 50 ытла плотина тӑваяҫҫӗ. Хӑнтӑрсем вегетарианцсем шутланаҫҫӗ. Хӑмӑш, ҫӳҫе, ӑвӑс йывӑҫҫисене кӑмӑлласах ҫиеҫҫӗ. Хӑнтӑрсен ҫемйинче чи асли вӑл – ами. Ӑна пурте пӑхӑнаҫҫӗ. Юханшыв ҫинче пурӑнакан хӑнтӑр – ӑста строитель. Вӑл мирлӗ пурнӑҫпа пурӑнать пулин те унӑн тӑшманӗсем нумай – тилӗ, кашкӑр тата ҫын. Хӑнтӑр тирӗ хаклӑ пулнине кура вӑл 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗ тӗлне пӗтес патнех ҫитнӗ пулнӑ. Паянхи куна хӑнтӑрсем пӗчӗккӗн йышланса пыраҫҫӗ. Ҫапах та шыв ҫулсерен тасамарланса пыни вӗсене самаях сиен кӳрет. Хӑнтӑрсем хӑйсен ачисене шыва пӗвелеме вӗрентмеҫҫӗ. Ҫав пӗлӳ вӗсенче юнпа пӗрлех е урӑхла каласан генсем урлӑ куҫать. Пӳртне кӗрсе ҫӳремелли алӑкне яланах шыв айне тӑваҫҫӗ. Пӳлӗмӗ вара ҫӗр айӗнче шыв ҫитмелле мар вырӑнта вырнаҫнӑ. Хӑнтӑрсен ҫуртӗнче яланах ӑшӑ. 30 градус сивӗре те вӗсем хӑйсене аван туяҫҫӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Валентина Семенова тата Николай Семенов. Ҫанталӑк лайӑх чухне ҫут ҫанталӑка сӑнама аван. Ҫумӑрлӑ пулсан вара мӗн тумалла? Ал ӗҫ тумалла. Кунта ачасем кивӗ хаҫатран тӗрлӗ илемлӗ те усӑллӑ хатӗрсем ӑсталама вӗренеҫҫӗ. Ҫак кружок тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлет. Унӑн ертӳҫи Олеся Линтеровна Константинова. Ачасем манӑн нумайӑн ҫӳреҫҫӗ. Кӑҫал манӑн 24 ача ҫӳрет. Арҫын нумай ҫӳреме пуҫларӗҫ. Эпӗ ҫавӑншӑн питӗ савӑнатӑп. Кашни ӗҫӗн хӑйӗн йӗрки. Кунта та ҫаплах. Малтан эпир хаҫата 7-10 сантиметр сарлакӑш касса ҫуратпӑр. Кайран вара каснӑ япаласенчен трубочкӑсем тӑватпӑр. Тин кайран эпир шутланӑ япалана тума пуҫлатпӑр. Юлашки ӗҫсенчен эпӗ чей пакетсене хумалли хатӗр тунӑ. Ӑна эпӗ уйӑх хушшинче туса пӗтертӗм. Эпӗ кунта тӑваттӑмӗш ҫул ҫӳретӗп. Эпир тӗрлӗ хитре япаласем тӑватпӑр. Тӑманасем, мулкачсем, чӗпписем. Эсӗ мӗн-мӗн тунӑ? Армансем, карҫинккасем, йывӑҫсем. Чи лайӑх тата илемлӗ манӑн поделка вӑл тӑмана. Ӑна эпӗ уйӑх хушшинче туса пӗтертӗм. Малтан ӗнтӗ ҫӑмӑл япаласенчен пуҫларӑмӑр. Кайран ӗҫленӗҫемӗн пирӗн япаласем йывӑрланса мӑнланма пуҫларӗҫ. Виҫ уйӑхран эпир клубра мероприятисем иртес умӗн пӗчӗк выставкӑсем кӑларма пуҫларӑмӑр. Ял ҫыннисене килӗшме пуҫларӗ. Ачасен аллинче ӗҫ вӗресе кӑна тӑрать. Ку кружока эп пӗрремӗш кунтан ҫӳретӗп. Мана кунта питӗ килӗшет. Эпӗ кунта тӗрлӗ япаласем тӑватӑп. Тӑмана тунӑччӗ. Тӗрлӗ корзинкӑсем тӑватӑп. Ҫӗнӗ ҫул валли теттесем тӑватӑп. Ку теттесене эпир чӑрӑш ҫине ҫакатпӑр. Ҫынсене питӗ килӗшет. Халӗ эсӗ мӗн тӑватӑн? Халӗ эпӗ Мӑнкун валли чӑххине тӑватӑп, ҫӑмарта хумалли. Районта пулакан выставкӑна хатӗрленетпӗр. Хӑв аллупа тунӑ япала чуна савӑнтарать. Ҫавӑнпа та тӑвӑр, куҫ та, чун та савӑнтӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн ҫамрӑк корреспонденчӗсем ҫитес кӑларӑм валли тата та интереслӗрех репортажсем хатӗрлеҫҫӗ. Республикӑра пулса иртекен тата кӑсӑклӑ пулӑмсем ҫинчен интереслӗ ачасем пирки пӗлтерӗпӗр. Туссем, тантӑшсем, сирӗн чаплӑ хыпар пулсан систерӗр, эпир хаваспах сирӗн пата хӑнана килсе кайӑпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр. Ытлашшине каҫарӑр. Эфирта.